Ուրբաթ օգոստոս 16-ին եւ շաբաթ օգոստոս 17-ին տեղի ունեցաւ Սուրբ Աստուածածին եկեղեցւոյ աւանդական քերմէսը։ Ուրբաթ օր երեկոն խանդավառեց Սարգիս Եագուպեան, իսկ շաբաթ օր Սագօ Թաշճեան։ Դիտենք մասեր երկու օրուայ քերմէսէն։ Սիրում է տարուա ատենը, մարդ պիտի սիրի դարերով, որ կշուի ուտելն ու դեղը, սիրիր սրտի լարերով։ Երանի տամ էն մարդուն, կը սիրի մէկին ու միանգամ։ Ինձ ամուր ամուր գրկիր, որ խենթանամ ու մի քանի օր, ըսեմ քո սիրուդ խելքի չգամ։ Ոչ աւել, ոչ պակաս, երազանք ես, որ կաս, երանի քեզանից սիրտս լինի անպակաս։ Ջեյրանս դու ես, արեւոտ ղուրբան, որոշ օրուան ես գալիս մանկալուտ ղուրբան։ Ջեյրանս դու ես, արեւոտ ղուրբան, որոշ օրուան ես գալիս մանկալուտ ղուրբան։ Որոշ օրուան ես գալիս մանկալուտ ղուրբան։ Սա Երեւանն է, այստեղ քու տանն ես, ուր սպասում եմ, դեռ չեմ մոռացել։ Սա քո փողոցն է, կեանքի դպրոցը, ուր քեզ յիշում եմ, դեռ չեմ մոռացել։ Այս շաբաթը կ'անուանուի Սուրբ Աստուածածնայ ուխտի շաբաթ։ Այսօր բոլորս միասնաբար հաւաքուած ենք մեր տարեկան քերմէս փառատօնին, որպէս մէկ ընտանիքի անդամներ, վերանորոգելու մեր կապը մեր եկեղեցւոյ եւ հաւատքին հետ եւ միասնաբար զուարճալի ժամեր անցընել հարազատներով եւ բարեկամներով։ I was speaking with His Holiness just a little earlier before coming and getting a little bit of food and spending time with your board members. I just want to say how terrific you see and feel the spirit of volunteerism here. Everyone is here for each other. And that is the spirit that you see and that you feel. And as His Holiness and the board members were saying to me, this community center is a place that has been welcoming of families. It's a place that nurtures young people in the school. It's a place where people learn language. And for someone like me, growing up in Toronto, where, you know, you grow up and you have Armenian friends. So it's wonderful that as a member of parliament and as a federal minister that I get to come here and spend a little bit of time, and it sort of feels like spending time with friends. Իմ հետս ունիմ մեր Օնթարիոյի նախարարներէն Մայքլ Փարսան, որը շատ մօտ բարեկամ է հայ գաղութին, եւ նոյնպէս ունինք պատգամ Օնթարիոյի վարչապետէն Տակ Ֆորդէն։ I want to thank the hardworking team who put this event together. Ontario is proud to be home to a flourishing community of Armenian Canadians whose faith, hard work, and sense of community have helped shape the great province of Ontario. I know, I can tell you, not even the rain can stop the Armenian community from putting on an event, and you're showing it again here tonight. Bravo to each and every one of you. I have to tell you, I was just chatting with His Eminence, and I mentioned this to him. I said, "You feel the warmth, the kindness, the minute you walk through the doors from every single person here that welcomes you." And I want to thank each and every one of you for everything you do to welcome some of our new Canadians that come in, to a new culture, new language. I know this community does so much to support everyone. So enjoy your festival. Thank you again for everything you do for our province, and God bless you. Ինչպէս գիտէք, մէկ տարիէն դաշնային ընտրութիւնները տեղի պիտի ունենան։ Եւ Հայ Կեդրոնը իր բոլոր կազմակերպութիւնով աջակից կը դառնայ Scarborough Agincourt շրջանին մէջ Արիս Մովսէսեանին թեկնածուութեան։ Արիս Մովսէսեանը մեր մէջն է եւ ինչպէս 2017-ին այս գաղութը թիկունք կանգնեցաւ իմ թեկնածութեանս, կարգը եկած է, որ մենք թիկունք կանգնենք մեր ապագայի սերունդին։ Մեր ապագայ սերունդը պէտք է պատրաստենք, որպէսզի իրենք ալ իրենց տեղը ունենան, իրենց տեղը գրաւեն մեր Գանատայի քաղաքական կեանքին մէջ։ Իմ խնդրանքս է ձեր բոլորէն, առանց յապաղումի, Արիսը հոս է, կրնաք մօտենալ իրեն, հետը խօսիլ, ուղղութիւն կրնայ տալ, ինչպէս կրնաք անդամ ըլլալ։ Կարեւոր է անդամ ըլլալ։ Ամենէն կարեւոր հերթը այսօր անդամ ըլլալն է Պահպանողական կուսակցութեան։ Խորին շնորհակալութիւն ձեր քաջալերումին եւ թիկունքին։ I'm very happy to be here tonight again with all my, meet so many old friends and new friends. I always said Armenian is a model community in our multicultural. So I want to thank the Armenian organization to host this wonderful event for families, for newcomers, for guests to come together to celebrate. Իմ խաղաղ երեկոն է հիմա, մեղմալոյս եւ տխուր եւ անուշ, քեզ երբեք սիրտս չի մոռանայ, իմ անուշ, առաջին իմ անուշ։ Տարիները, տարիներ կը սահեն, կը մեռնեն երազները բոլոր, քո պատկերը անկեղծ կը պահեմ, օրերուն անհասակ ու մոլոր։ Տարիները, տարիներ կը սահեն, կը մեռնեն երազները բոլոր, քո պատկերը անկեղծ կը պահեմ, օրերուն անհասակ ու մոլոր։ Եկեղեցական արարողութեան կողքին ամբողջ շաբաթ աղօթքներ, արարողութիւններ, հոգեւոր սնունդ եւ նաեւ, ինչու չէ, ֆիզիքական սնունդը, ուրախութիւնը, վայելքը մէկ ընտանիքի մէջ իրաւունք է եւ նաեւ փոխպարտաւորութիւն է։ Հետեւաբար ուրախութեամբ կ'ողջունեմ ձեզ Սուրբ Աստուածածնի վերափոխման տօնի առիթով։ Ուրախ եմ, որ ամէն տարի Սուրբ Աստուածածին եկեղեցու հոգաբարձութիւնը եւ բոլոր կամաւորները այս գեղեցիկ մթնոլորտը կը ստեղծեն, որ մենք որպէս մէկ ընտանիք գանք, իրարու հետ ուրախանանք, իրարու հետ զուարճանանք եւ մանաւանդ մասնակցինք եկեղեցական արարողական կեանքին այսօր եւ վաղը, ինչու չէ նաեւ Սուրբ Աստուածածնի տօնի ուրախ առիթով։ Իմ մաղթանքս է, որ Աստուած ձեզ իւրաքանչիւրիդ առողջ եւ երկար կեանք պարգեւէ, աշխարհի խաղաղութիւն պարգեւէ, բայց մանաւանդ մեր նոր սերունդին, մեր զաւակներուն անփորձանք կեանք պարգեւէ, որպէսզի մենք միասնաբար այստեղ, թէ Հայաստան, թէ Սփիւռքի ամէն մէկ անկիւն, մենք մեր աւանդութեամբ, մեր լեզուով, մեր մշակոյթով եւ մեր ինքնութեամբ կարողանանք գոյատեւել, ապրիլ եւ աշխարհին ըսել, որ մենք կանք, պիտի մնանք, ինչ ալ կ'ուզէք ըլլայ, մենք պիտի շատնանք։ Երևանի սիրուն աղջիկ, ումքերդ կամաց, հաստատ գիտեմ, որ սէր ունես պահած ինձ համար։ Իմից ես անուշահոտ, քեզ եմ ես կանչում։ Արի նազով, արի խաղով, ինչ ես ինձ տանջում։ Ինձ պէս եար ունես, ոսկեզարդ ունես եար, Երեւանի սիրուն աղջիկ, էլ ինչ տան ունես։ Աշուն դարձած քեզ եմ կանչում, արի սերմէ։ Ես իմ սիրո ծաղկած այգու սրտիս ներան եմ։ Գինի ցերի անուշահոտ, քեզ եմ ես կանչում։ Արի նազով, արի խաղով։